Бу сыл Үөһээ Бүлүүгэ нэһилиэнньэни тупсарыы сылынан биллэриллэн турар. Манан сибээстээн араас хабааннаах үгүс үлэ күргүөмнээхтик барар. Миэстэтигэр үлэ хаамыытын биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тойтонов билистэ. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин тупсарыытын боппуруоһугар бөһүөлэк бюджеттан 8 мөлүйүөн солкуобайы сарбыйан тураллар. Ол да буоллар үп-харчы кырыымчык кэмигэр нэһилиэнньэни тупсарыы үлэтэ тохтоон хаалбат. Ол курдук бу алта субботник түмүгүнэн 500 кубтаах бөҕү таһаардыбыт. Маны бартын бу благоустройство диэн тэрилтэбит ылан ыраастыыр, таһааран свалкаҕа илдьэр. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр нэһилиэнньэни тупсарыы сылын чэрчитинэн сүүрбэһис үбүлүөйнэй Манчаары оонньууларын өйүүр фонда уонна улуус административнай хамыыһыйата нэһилиэк этээстээх уопсай дьиэлэрин уонна тэрилтэлэри кэрийэн, бэйэлэрин тустаах тиэргэннэрин иһин-таһын хомуйан, ыраастык тутталларын туһугар холбоһуктаах үлэни ыыталлар. Холобур, бастакы оскуола холобур булуохтаах дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, оскуола бүддьүөтэ били үрдээх кыра. Иһин биир оттон тэрилтэ курдугута тэрилтэ буоллаҕа дии. Ону ту манна оҕо лааҕыра тэрийэннэр уонна бу педколлектив бэйэтин күүһүнэн холоро бу маннык үчүгэй тиэргэнэ оҥостубуттара хайҕаллаах дьыала. Саха сирин административнай кодексатынан үлэлиибин. Ол кодекспар 6.12 день статья бар нарушение правил территории благоустройства моден муниципального образования диэн. Ол статьяҕа олоҕуран эттэххинэ, тиэргэн таһын прилегающей территориятын олохтоохтор, собственниктар бэйэлэрэ ыраастаныахтаахтар диэн буолар. Юридическай физлицолар эмиэ. Ыраастаныы нэһилиэнньэни тупсарыы боппуруоһугар үлэлиир холбоһуктаах тэрилтэлэр 1965 сыллаахха тутуллубут уопсай дьиэ олохтоохторо тиэргэннэрин иһин-таһын ыраастык тутан олороллорун холобур уурдулар. Уопсай дьиэҕэ олорооччулартан дьиэ таһын ырааһырыыта, оҥостуута, туоххун көрдөргүн оҥостуугун, туох баар барытын дьэ оҥороруҥ бүтүннүүтэ ыалларгыттан барытыттан тутулуктаах. Ону биһиги аҕыс ыал буолан бары биир ыал курдукпут дьэ. Туох баарын бүтүннүүтүн дьуһурстволаан игиннээн таһырдьа тахсан оҥостуу буолла даҕаны эбэтэр ыраастааһын буолла даҕаны бары бииргэ сылдьабыт. Онон үрдээх үчүгэй. Нэһилиэги тупсарыы үтүө дьыалатын өйөөннөр бастакыннан улуус урбаанньыттара бачыым көтөҕөннөр бэйэлэрин үптэригэр сквер тутуутун саҕалыахтара. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.